Con los mejores. Iván de Atihuara. Juan Diego de Sondondo. Acción de Coracora. Mayo de Guaycabacho.